Kapiestahan dyan sa Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. Happy fiesta po sa inyo. August 16, 20. Ing kanta ku ngeni, kareng taga Apalit, lalung ausan da pin, ay labit ya pa. Akakit tamu mangalagu, mangasanting, at lalu na king pamatyabe. Keta nang pamangan, e no man maselan, anggang nanung daing o kayang asan man, anggang nanung ulam, pwede dang gawang paralan, ketang pamaglutu, kanyaman dang manggisa ne. Dening taga Apalit, ausan dang ay labit. Lalu na king Mayor Apalit, Jun ketang kuya. At ketang Vice Mayor na, Peter Nucumia. Autan. Karetang kaynakan, masyal lang makiabe, anggang ating inuman, e la makipate, lalu rening kaluguran, dakal lang kayabe, dening taga Apalit, akit mu ing maganaka. Dening taga Apalit, ausan dang ay labit. Lalu na king pamakyabe, tuneng kaluguran. Ausan da ping ay labit, keti king Apalit, Pampanga. Mayap a bengi pu, mayap a yabak, mayap a ugtu, saan ka man ngayon maabutan ng aking live. Itang pamangan, lalu king Apalit, lalung lutu la pin, dakal a pamangan, balu dang ilutu, potang miras ka pin, potang piesta na pin, ausan dang Apung Iru. Nung mipasyal ka Apalit, akit mu ring mangalagu. Ampong masanting lalaki, keni king Apalit. Nung mipasyal ka Apalit, tuneng pamakyabe keka. Apalit, I love it, keti king Pampanga. Panguna nang Mayor, Mayor Jun Tetangco, at Vice Mayor Peter Nucum, at kekatamung Secretary Glenn Danting, keni ang Apalit, I love it, keti king Pampanga. Ayan. O, ita, mekapagkanta ne pu i Totoy. Dakal pung salamat, mayap a bengi pu kekongan. At ninu pung makadinig pu kanini, taus pusu para kekayu. Dayang Apalit at dayang Kapampangan, God bless pu kekongan.